Firewatch, part 2, continue. Κατευθείαν, παιδιά, δεν έχει πολλά. Ανοίγουμε. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Γεια σας, τι κάνετε, είστε καλά? Λογικά θα σε θέλει βοήθεια πάλι σήμερα, οπότε θα περιμένω να κολλήσει κάπου. Καλησπέρα, Μαρή. Καλησπέρα. Λοιπόν, έχει γίνει το save, είμαστε καλά. Απλά θέλω να καταλάβω λίγο άλλο. Έλα, πάμε. Γεια σας, κύριε Ρόγιαλ. Τώρα ουσιαστικά όπου πρασινίζει προς τα εκείνη μεριά, έτσι. Ναι, το που κάνει πιο πολύ πιτ. Έλα, κουφάλες live και σήμερα Παρασκευιάτικα, αλλά πού θα το δείτε αυτό? Λοιπόν, Southwest. Ωραία, θα χρειαστεί λίγο βοήθεια με το mapping. Με το alt έχει. Για να δω κάτι. Φακό. Ευχαριστώ. Ένα φακό, ρε παιδιά. Ωραία. Έλα Κωστή, πού είσαι, ρε, καλησπέρα σου. Λοιπόν. Καλησπέρα, άρα και θα τελειώσει το game σήμερα. Καλησπέρα σου. Και από εδώ. Καλησπέρα. Πώς και τόσο νωρίς το game φταίει. Τι κάνεις, Τζοϊ, καλησπέρα. Καλησπέρα, Κωστάκο, πώς είστε? Καλώς ήρθατε, παιζάκια. Λοιπόν. Θυμάμαι λίγο τα spots. Δεν μπορώ να καταλάβω κάτι. Ωραία, εδώ τώρα. Southeast πρέπει να πάω. Αυτό προσπαθώ λίγο να συνειδητοποιήσω από το προηγούμενο live. Προσπαθείς να πας εκεί που σου λέει. Πάντομα. Ωραία. Χάλαστο. Ωραία. Southeast. Ωραία. Southeast. Οπότε προσπαθείς από εκεί. Τώρα λέει Southwest. East. Ωραία. Άρα Southeast από εδώ.
Δεν εμβρίζομαι. Για πάμε, Χαλό, πού είσαι Άλεξ, καλησπέρα σου. Αυτό με μπερδεύει τώρα ρε παιδιά. Εδώ. Άρα πρέπει να πέσω κάτω. Παλιεύουμε να προσανατολιστούμε. Εσύ τι κάνεις? Καλώς ήρθες. Δεν θα σταμπουλήξω εγώ τη γλώσσα μου επειδή εσύ θες να πεις μαλακίες. Άιντε. Ο Κάουις. Καλιά ένας χάρος. Καλιά. Νίσταξε. Καλέ. Δεν τρομαξόνεις. Σε ευχαριστώ πάλι. Χωρίς κανένα μήνυμα. Ωραίος. Γιατί έχεις χαθεί λέει? Γιατί μάλλον δεν ξέρει το παιδί ότι εγώ χάνομαι και στην ευθεία. Ναι ρε φίλε, πού πρέπει να πάω? Αυτό δεν μπορώ να καταλάβω. Αυτό. Δηλαδή κάπου χάνομαι. Ο χάρτης είναι... Ναι. Όταν όμως εγώ γυρνάω εδώ, που έχει τα πολλά τα σήματα και κοιτάω. Κατάλαβες. Άρα έλουσα που ήρθα από εδώ. Οκ, ναι, δεχτώ. Το κομπάς λες. Χάρη, ευχαριστώ πολύ για το sub again. Δεν μου δείχνει που πρέπει να πάω. East.
Να, βλέπεις, εκεί μου λέει east. Άρα πρέπει να πάω εδώ. Southeast. Κάτσε να ανέβω. Ναι, με τον προσανατολισμό, ευτυχώς στη Θεσσαλονίκη ξέρω ότι άμα χαθείς πας ευθεία κάτω και θα βρεθείς κάπου. Ωραία. Northwest. Πρέπει να πάω, Λοιπόν, Northwest. Τι έκανε να μ' πω. Είναι για να χωνέψω να σε βρίσκω ήρεμα. Μόρι. Φτάνει, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Thank you very much. Θα τους παμάρεις ένα-ένα. Σας ευχαριστώ κύριε Χάρε. Μάρκα μηχανής που οδηγάει ο Άρεκ Καβαθάου. Όταν μου πεις σταμάτα ρε μαλάκα και θα σταματήσω. Βλέπετε που το χάνω. Και έχουμε εδώ που με εμποδίζει. Shit! What? Ow! Cave. D, I found some sort of supply bag, light camping gear, some clothes, basics, but it was alarmed. I think that's what was making the receiver go haywire. You're okay? It's not a trap or anything? Yeah, I'm fine, but there's also a set of keys here. Now, I don't know why they'd be hidden out here. They say Shoshone National Forest, Cave 452. Is that the one in the canyon? Yeah, it is. Who the hell took them? And what the hell is in that cave? Okay, let's just think. Says the woman with a half a bottle of tequila in her belly. Maybe they're panicking and we're preparing to beat it. The fire has them spooked and we have new walkie-talkies, so we have the upper hand. Yeah, well, it's hard to feel like Κάπου είδα και τον Στέφανο. Καλησπέρα φιλαράκο, καλησπέρα, καλώς ήρθες. Απλά για να καταλάβω τι γίνεται. Δεν πολύ μιλάω πάνω όταν μιλάνε. Maybe you need a drink too. I'm not in my tower. I am looking at a man standing in your lookout. And it's not you. Pan, Kai. It is not And me. Sarek, Sanket Oh my God, Sarek. go. I'm going. Ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε Χάρε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Φτάνει. Ευχαριστώ για τα 60 πιτάκια. Λούνα, καλησπέρα σου. Στέφανε, πάλι καλησπέρα, καλώς ήρθες. Άρα αυτή τη στιγμή κάποιος είναι στο lockout μου, στη βάση μου
Και τίποτα, ρε, απλά ξέρω εγώ κάτι μάλλον μπορεί να μου κάψει κιόλας. Αλλά 20. 30, μάλιστα. Σας ευχαριστώ κύριε Χαρούλη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα 3 subs και για το ένα sub, τα 2 gift subs και τα πιτάκια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Οπ. Τόσο πολύ που μου το κόλλησε κιόλας μάλλον. Θα κάνω ό,τι θέλω. Ναι. Να μιλάς ελληνικά. Yo. Εμένα μη μ' απειλείς, κατάλαβες. Γιατί βλέπεις εκεί. Μεγάλη φωτιά έπιασε. I don't see anyone up here. He was just there. Μάλιστα, το άφησα αυτό. It's a tape of us talking down at the site. It sounds like it was recorded from somewhere nearby. Oh, Jesus. Yeah, and it sounds like we were the ones who burned it down and that it was your idea. No. We are screwed. No! Κατάλαβα τι έγινε. Just don't freak out, okay? Don't freak out. Oh my god, what the fuck is happening, Henry? Κατάλαβα τι έγινε, ότι και καλά η φωτιά στο δάσος την κάναμε εμείς. Είναι ο χάρος για εσάς, μόνο για μένα χαρούλης. Ναι. Όχι. God, I think I'm gonna be sick. What's wrong? Someone claiming to be Henry in Two Forks called a lookout in another sector early this morning and said that I knew what caused the Wapiti Meadow Ναι. fire. Γίναμε τώρα εδώ μέσα. Ήρθε και ο Σανίδας I μάλλον. just got off the horn with that lookout who's wondering what I know, or that I'm an arsonist, or that I'm fucking losing it. Γεια σου Σανίδα. Furthermore, I bet you don't have the only tape of us from last night, so someone has evidence to back it up. We need to find out what someone's been keeping in that cave. I'm going down there now. We don't have a lot of time left out here, and if we don't find some fucking Σανίδα με καίνα. answers, when they lift us out of here, it's gonna be in handcuffs. Unsubscribe. We have to stick together, okay? Keep our story straight. From the first day with those girls to the person breaking in on our conversation, everything. We gotta be honest and consistent. Yeah, I suppose you're right. I know. Για να πάμε. Βλέπετε ότι η φωτιά έχει μεγαλώσει και δεν ήρθε ποτέ κανείς να τη σβήσει. Γενικά, πολλά περίεργα πράγματα μέσα στα δάση. Πού είπε να πάμε? Explore the cave, ok. Cave. Thunder Canyon. Και έφτασα 52. Βάλε μου γυαλιά. Αχ, Σανίδα, θα βάλω του τρανού τα γυαλιά κοπάνε στο μայάκι, Σανίδα. Θα βάλω αυτά. Γιατί έτσι μας αρέσει. Έκαστο σου είδος του και όλο μου είδε σου καφέ του. Δεν βάζω τρανό γυαλί τώρα. Δεν το έχω εδώ. Λούνα. Τρανογιαλί δεν βάζω. Πού είναι το, πλάκα. Ωραία, από εδώ ευθεία αέρος.
Στην επόμενη γκέμα να τα δέσεις, να μην τα ψάχνουμε πάλι. Άντε βρε γαργαλί σου. Μαζευτήκε όλο το team, τα σκυλιά της Καλάσιος. Εννοείται. Hellhounds on top. Καλά, αυτό είναι πάλι attack, δεν χρειάζεται να το ξανασυζητάμε. Σας παρακαλώ κύριε, που νομίζω ότι ήρθατε. Όχι, απλά κοιτάξτε ένα streamer της ομάδας μου. Σας παρακαλώ, μα τώρα είναι αυτό τα πράγματα αυτά. Είναι για να είναι. Hey, you didn't actually make that call, right? To the other lookout? It just stuck in my craw. I let myself imagine how fucked I would be if you'd been lying to me. But now that I asked, I kind of just wish I hadn't. Of course I didn't. No way. They're trying to pit us against each other. Yeah, you're right. That's not gonna happen, though. Thanks, Henry. Αχ, για κράκα ακούστηκα μαλάκα. Η Diva Nicole, I don't know. Εδώ είναι. Οπ, καρκαλέτσι. Οπ. 4-5-2, άνοιξε πόρτα. Τίσου. Σοβαρευόμαστε τώρα γιατί πολύ απλά το παιχνίδι σοβαρεύει. Τα μάτια μου πονάν. Τα είδαμε απλά. Μπουκετίδι. Μυτίδι με τη μύτη. Hell? Jesus, this is a big cave. Μάλιστα. Ήρθα και εγώ DRN. Ραϊάννα. Πώς σε λέω τώρα. DRN. Καλησπέρα, καλώς ήρθες. Χαμπουγιουμπού. Καλώς ήρθες. Freezing in here. Μπήκαμε στη σπηλιά και βρήκαμε και το κλειδί. Is anybody down there? Φαλενάκος. Πες το έτσι βρε μάνα. Γεια σου. Welcome to the club. Τι κάνεις, καλώς ήρθες. Το μπαγκάρα, το χάλασα. Παίζουμε το Firewatch και το πάμε για τερματισμό. Hey, are you there? Yeah, what is it? What did you find? Nothing yet, because someone tried to trap me in there. You saw someone? No, someone slammed the gate behind me and then ran away. I found another way out, but if I hadn't, Jesus! So you didn't find anything? No, there's a spot where someone had sunk an anchor, but the hardware's gone now. I don't have any climbing equipment. I just have my ropes. I'm gonna hike back to Two Forks and see if I can find anything that could double as an anchor to use in the spot. Well, that doesn't sound dangerous. Αλλά μόλις μπήκα σπίτι ήσυχα, οπότε να φέρνω τσάι. Να τσελάρς. Καλή ξεκούραση, εγώ την καλή ξεκούραση. Θα πω εγώ. Delilah, I just found an outcropping that someone was using as a little fort. I think it was Brian Goodwin. Really? Yeah, he built himself a real castle. He was in the middle of really sprucing up the joint when they left. I found an old school folder. Brian was a hell of a doodler.
bunch of rocks stacked up. He made a wall and a perimeter. God. Yeah, that's perfect. You know, maybe he made it because he was afraid of them. He'd hide out here to read comics. The Black Band, his grief is his enemy's sorrow. Everyone this guy loves gets killed, so he honors them with a black armband which gives him superpowers. Well, that's fucking dark. It's a little weird that he'd just leave so much of his stuff out here. Well, maybe they were in a hurry when they left. Αριστό, Like I από το said, μαγαζί he για wasn't κλειστό, supposed to το be έχω out κάνει. Yeah. Πού είσαι, Ευαγγέλη, καλησπέρα. They almost got busted. Brian liked to go out on the railing of the tower and wave at the planes that dump water on fires, and I got a call because someone thought a kid was up in Two Forks. I lied and just said it was Ned. If I ratted him out, they would have been forced to leave, and I don't know, I guess I just felt like I was saving him from whatever shitty life Ned was gonna bring him back to. Not that it ended up mattering. Τι κάνεις, Βαγγέλη, πώς είσαι? Brian was doing a science fair project about bouncing Σπάει εγώ radio στη waves συνέχεια, off ναι, a γι' αυτό meteor είμαι λίγο shower. focus να καταλάβω τι γίνεται. Poor kid left his homework? Yeah. He must have been pretty smart, huh? Γιατί χάνω λίγο το νόημα τώρα, γιατί ξαφνικά είχε ένα παιδάκι το οποίο έκανε κατασκήνωση εδώ, ο Νέντ. Yeah, but not smarter than yours truly, right? Wait, are you seriously feeling threatened by the intelligence of a 12-year-old you've never even met? I'm just saying I'm pretty, you know, with it. I'm a pretty bright bulb. Yeah, Henry, you're a regular Rhodes Scholar. Nice. Hey, remember that pack I found? Back on your second day? Yeah. I found a plan Brian drew about how he was going to get it back. Oh, I'm sure it was quite elaborate. It's some Wile E. Coyote stuff, I'll tell you that much. Άρα αυτό το έκανα από τσιρικάς που λένε. Ναι. Μάλιστα. Παιχνιδάρα, αδελφέ. Μπορώ να πω ότι μου αρέσει πάρα πολύ. Γι' αυτό και μου βλέπετε έτσι. Έχω φοκουσάρει αρκετά στο game και δεν βλέπω ώρες στο chat. Είναι αλήθεια αυτό. Στο σύγκρινα. Ποπα. Μάλιστα. Πρέπει να γυρίσω στο lookout τώρα, έτσι. Το lookout, πώς λέγεται. Τι γράφει. Α, δεν έχω objective. Ω, τον ήπιαμε. Γιατί να μου πάρει ύπνος, ρε.
Κάτσε καλά. Ποιον θα πάρει ύπνος? Εγώ θα πάρω τον ύπνο. Τσακνώνεις μάλλον. Δεν έχω κάτι άλλο να δω νομίζω εδώ. Εντάξει, δεν με έκτες, πλάκα κάνω. Πώς κάνεις έτσι? Χιχι. Ωραία, είπε, κάτσε, περίμενε, πού είμαι? Kids Hideout, μάλιστα. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Προσπαθώ να καταλάβω πώς θα φύγουμε, μα. Και μέσω των κολονών δεν φεύγει ρε μαλάκα. Αλλά είναι αυτά standard fix. Yeah. Τι αυτό? Huh. Brian stole his dad's climbing gear, his anchors. That's convenient. Yeah, it is. I think he was gonna hide them in a cash box or something and never got around to it. I mean, he left a note for a ranger to find them and send them back to him in Nebraska. Because he hated climbing? Yeah, it sounds like Ned was pushing him, and pretending to lose his anchors was the easiest way to put a stop to it. I hope it worked. God, what an asshole. Yeah. Man, that is the sort of thing that would have caused me to catch a beating growing up. Yeah, well, I wouldn't put it past old Ned. Μάλιστα. There's a ham radio schematic here, something Brian was working on. Yeah, I think that was the one thing Αυτός ο Ned Ned did do πολλά with έκανε γενικά σε αυτό το εδώ μέσα. stuff like that. There's some grade A dork contraband here. You found his pocket protector? I found I guess the data sheet for one Gladius Silva, half-elf armor 7. There's also a postcard here from Brian to, I guess, his neighbor. What's it say? That he's with his dad and sorry he can't mow his lawn this summer. Oh, gosh. And also he was worried his dad didn't know when school started. I'd say that's a lucky break if I were him. Yeah, that doesn't surprise me. Ned didn't really seem like a, Μάλιστα. you know, with it dad. Αρρρρ. Πού λέτε chat? Κάνα 2 ώρα ακόμα το θέλω. Go back to the cave, λέει.
Περίμενε τώρα που πήρα το Climb Gear Mayor, τη μαλακιά αυτή. Λες να με βοηθήσει. I guess yeah. What do you think is in there? There's got to be something. Why else try to kill me? I don't know, really. I mean, we got to find out. What do you think? Whatever it 78 is, είμαστε. I don't want you telling anyone about. I mean, they closed the door when they could have just... Bashed your head in with a rock or chopped you up with a Are you serious with this shit right now? hatchet. Είναι από το οποίο Are δεν you ξέρω sure να you σε wouldn't go βοηθήσω. back in there? Σκληρός. Honestly, I just want to know. I want to know what is worth doing everything that's been done to us. Yeah, me too. And not going to jail would be a nice kicker. Ωραία, πάλι στη σπηλιά. Άιντα μάγκα. Πήγαμε, σπαμάτε άιντε μάγκα στο chat, πάμε. Σπαμάτε άιντα μάγκα στο chat. Also, those girls turned up. Looks like you didn't kill them. Nobody did. They took some farmer's tractor for a joyride down in Riverton and landed in jail. Dodged a bullet there. Yeah. Δεν You've σκότωσαν τα got enough κορίτσια. unanswered shit to answer for, I'd say. Τα κορίτσια πήραν από κάποιον κάτι, ένα τρακ τώρα, πώς λέγονται αυτά τα τρακτέρ. Το κλέψαν και τις βάλαν φυλακή. Εμένα λέγαν θα μπω φυλακή. Αυτό θα πουτάνιες. Για το Σανίδα. For the hold. For Σανίδας. Λέλα. Ωραία, τώρα που πήραμε αυτά του... Μπορεί να γίνει κάτι. Κάτι παίζει με αυτή τη σπηλιά πάντως. Σίγουρα κάτι παίζει με τη σπηλιά. Εδώ φτύσου. Stabilization πάντως. Όπα, ο Ned. Ah, shit. Are you... Oh, God. You're Brian Goodwin. God. Poor kid. Brian Goodwin body. Brian Goodwin. You fell. Evidence. Sorry. Brian Goodwin. Climb out of... Τώρα chat προσπαθώ να θυμηθώ αυτό το όνομα. Ήταν... Τώρα θα το μάθουμε. Τι φάση, από πού και ως πού πτώμα, γιατί. What the fuck. Αχ. Πονάω, sorry. Excuse me, αλλά πονάω. Τι έλεγε πριν ο Στέφανος για αυτοψία. Πώς φάνηκε αυτό. Πώς φάνηκε αυτό.
σπηλιά βρήκες ή πύλη του κάτω κόσμου? Θα τέριαζε γιατί εκτός ότι είναι υπερλόρια βρήκαμε και ένα πτώμα. Οπότε ψιλο στέκει αυτό το accusation που κάνεις. Έλα περπάτα. Whoa! That's interesting, but I sure don't care. Έλα που δεν τον care, σε παρακαλώ τώρα, σε παρακαλώ, σε παρακαλώ. Έλα βρε, έλα. Έλα βρε, έλα βρε, έλα βρε. Θα αγαπάω αυτόν που το έχει πει αυτό. Ω, σου γα. Hey, D. There you are. I've been worrying my ass off. Hey, I'm sorry, Delilah. I'm so sorry. About what? You're freaking me out. He's in there. What are you saying, Henry? The only thing in the cave is Brian. He's dead. His body is in the cave, Delilah. Gotta be fucking kidding me. How does that... What? I don't... How? Climbing, I think, or made to look like a climbing accident. Mm-hmm. I think that's just what it was. I mean, he was probably exploring the cave and maybe his rope gave out. But whoever locked me in there probably didn't even know about him. What do we do now, D? I mean, are you okay? No, I'm not. He'd be alive if I had told someone he was out here. I don't know where he'd be, but I can assure you it would not be rotting at the bottom of that cave. There's nothing to say. Hike back. I think we're leaving tomorrow anyway. Το μπούλα, αδέλφια! Α, τα μάζουμε. Την μιλάμε υποκριστικότερα. Έλα, τι κάνεις? Αφού είναι και 79 μέρες που μιλάνε τίκι. Αλλά όχι μόνο μιλάνε. If you know what I mean. You see that plane? No, I was just busy packing up. Well, there's gonna be a lot more. The service says this thing is 2% contained. Is this the Flapjack fire or the site fire or? Well, the two fires merged into one unmitigated disaster. They're renaming it after my lookout. You about packed up? Shouldn't we talk for a sec, about things? About what? About how all this stuff is connected. The surveillance, the Goodwins, Brian's death. Look, I don't know what to say, okay? It's like the universe cooked up the cruelest thing to have happen. Does it connect to everything else? I don't know. I don't know if I even want to. Of course you do. There's got to be a reason. Does there? Maybe. Maybe not. I wouldn't even know where to begin. Well, fuck. For starters, I guess you could find the source of that signal. Holy crap. Yeah. Oh my god. We don't know what it is. It could be nothing. Yeah, it could also be whoever was listening to us, whoever made the tape. Okay. Yeah, look, you should pack up everything you need in case we get the call and you can't come back. All right, look, if something happens, I'll remember you. Oh, well, that's nice. I'll remember you, like. Είδα ότι κάποιο achievement θέλει να τα χρησιμοποιήσει όλα, νομίζω. Νομίζω.
Κάτσε να πάω west. No. Πρέπει αυτό το μπίτι πω και εμένα μου τους πάει. Τζόι το αγαπημένο σου. Μπορεί μαζί σου και αλλά τώρα αυτή τη στιγμή μπίτι κάνει εδώ. What's your status? Αυτό. I think I'm getting close. All right. Well, I just got word that they are coming to get us. Καλησπέρα, Stealthy Fox Play. Καλησπέρα, Stealthy. Τι κάνεις, πώς είσαι? It's just Brian. I'll coordinate with the evac Ναι, έχουμε και and πολύ let you know φωτιά when to σήμερα. head towards the tram. It's north. Και για το κόρος μας. Past where you found that cut back in May. There's an emergency tram out there that will let you hike to the rendezvous point at my lookout. There's an emergency tram there. Emergency tram. Ναι, βέβαια, γιατί? Περίμενε. There's an emergency tram, λέει. Κάτσε, δεν μπορεί. Με οδικό κλονισμό, why? Έτσι, δώστε αγάπη. Εδώ. Μάλιστα, φεύγουμε. Το μπούλα, αδέρφια. Ντουγρού ευθεία. It was at this moment that he knew. Γεια σου ρε He Ζεντό. fucked up. Πήρα γραφείο γιατί το παλιό δεν με βόλευε και έτσι έβγαλα όλα τα καλώδια. Μπέρδεψα ένα το οποίο είχε κάναμε. Α, μπράβο. Όχι, good job. Good job. Γι' αυτό πριν τα βγάλετε. Αχ, δάκρυσα τη γλώσσα μου. Πριν τα βγάλεις, τα σημαδεύεις. Κάπως τα κάνεις, τα βάζεις σε ένα στόχο. Ω, χάι. Έτσι το πάμε. Hey, you better find this before it burns up.
Ned. We've been causing each other a lot of headaches. Now I gotta go stake out a site that's as fit for living as the one you're about to find. You'll get it when you see it. You can't blame me for keeping an eye on you. Not after bumping into you back in May. Down by the cave, for croc's sake. I've been up here for 3 years. I kept it cozy. Winters are harsh as hell, and I ran out of books. But I got that antenna rigged up, and Delilah, she's a record you don't gotta flip. I kinda get why Brian took to her. About a week ago, I stopped worrying about you finding anything out, and that's right when everything went shithouse with you two. You guys don't know anything about having kids, all right? Nobody knows nothing. It ain't Andy and Opie walking down a lake to fish every afternoon. It ain't Mayberry. But you gotta know I didn't kill him. All right, we were climbing. I was teaching him. Brian was uneducated in the way to do anything. He just fucking didn't sink his anchor the right way. You know, I thought about going back, having to answer questions, and having to get him put in the ground, and I didn't see the point. Don't come looking for me. Sorry about your wife. We found the surveillance operation. Okay, what does that mean? What is it? It was Ned Goodwin. He was the one listening to us, just him. Ned Goodwin? He made the tape? Yeah. He's gone deeper into the Shoshone. He doesn't want anyone to know he's out here. Because he killed Brian. Because he killed his fucking son. You need to get back here. They say the helicopters are making rounds. Okay. Οκ. Καταλάβατε τι έγινε, πείτε μου. Ουσιαστικά ο Brian ήταν ο γιος του Ned και ήθελε να του μάθει να σκαρφαλώνει γενικά. Climbing και έτσι, και έγινε αυτό το ατύχημα και ξάβλα εδώ κάτω τον Brian και ο Ned ήταν εδώ και δεν ήθελε να το βρει και χαμήθηκε η κατάσταση. Και ο Ned ήταν αυτός που μας κρυφά άκουγε, έτσι. Και είπε και sorry για την γυναίκα μας που έπαθε αυτό που έπαθε, αλλά how does he know about our wife, ξέρω. Brian was a nice looking kid. Yeah. God. What? Nothing, just some of Brian's stuff. Goodwin was the one who wrote the reports I found at the site. He wrote down everything he did to us. Everything he did every day. He was scared shitless. I bet. Μάλιστα. Ο τυπάς απλά έγραφε τα πάντα για μας και την τύπησα. This boombox looks familiar. From the girls. Ναι. Yeah. Μάλιστα. Αυτό, ναι, Αναστασία, ξεκάθαρα πιο κρυφά ακούγεται. Ότι και πότε θα, ποιος το λέει, καλή όρεξη, και πότε θα κλάνα, θα το γράφει. Τι είδους game είναι αυτό, για χώρο δεν φαίνεται. Δεν είναι το χώρο που είναι, δεν είναι χώρο βασικά, όχι. Adventureάκι είναι, story rich, σίγουρα.
πολύ λίγο puzzle, δεν το λες puzzle, εντάξει. Επειδή εμένα κάποια μου φάνηκαν too much. You should see some of the stuff he was working on. I guess he had a lot of time on his hands. Story rich θα έλεγα, με ιστοριούλα, adventureάκι. I don't know what to say. I don't know what you want me to say. We're in the middle of a fire that is at 22,000 acres and growing. Fast. It's gonna burn all of this up. Well, take a picture if you're so keen to remember it. You're not? I don't know. Οπότε ναι, έχει και πάρα πολύ ιστορία περίεργη κιόλας. Περίεργη. Όχι πως το κακό ρε φίλε, αλλά είναι έξες. He's got a radio base station up here. He was listening to us on that. Μήπως μας κρυφά άκουγε, μήπως λέω εγώ, μήπως κρυφά άκουγε. He was rigging up stolen batteries to keep his stuff going. Νομίζω μπορούμε να προχωρήσουμε, τι λέτε. He could see my lookout. Αυτό έχει ιδιαίτερη ιστορία. Εντάξει, καλό game, αλλά μέχρι εκεί για μένα. Καλά, ο καθένας ναι. Αυτό δεν είναι κακό game, δεν είναι κακό game. Ότι πας απλά έχεις στήσει ολόκληρο... πες το. Ολόκληρο basement κανονικά για με τον νόμο. Τώρα πώς πάω πίσω. Hike north. Μάλιστα. Απλά τώρα το ομολόγησε όλα. Υπόγεια ποιο υπόγεια. Έχει κάνει... Για να δω τώρα λίγο με το map πρέπει να βρεθώ. Ωραία, από εδώ. Οπότε όπου να είναι τώρα. Αν σ' αρέσουν τα story games πάντως stealth είναι τα μάμ. Δώσ' του ευκαιρία. Έχει λίγο θεματάκι. Προς τα πάνω, ναι. Απλά θα χρειάζεται να κάνω λίγο κύκλο. Αυτό που μάλλον που έκανα τώρα ήταν λίγο εξτραδάκι για να μάθουμε παραπάνω την ιστορία. Από εδώ, ευθεία. Καλοσχεδιασμένο, ωραία μουσική, ωραίο development, εντάξει λίγο μικροχαζά που δεν πετυχαίνει με τιμή, αλλά κλάιν. Νάτος και ο Παντελάρας, πού είσαι αγόρι, καλησπέρα, καλησπέρα, καλώς ήρθες, έλα και εγώ είμαστε. Παντελή, που εγώ είμαστε. Relieved that there's no evidence of us starting that fire, relieved that we're not crazy. Ωραία, άρα όλα αυτά αθωθήκαμε. Με όλα αυτά αθωθήκαμε. He was a sweet kid with a shitty father who hid out here like a coward after dumping him in a hole. I think that Ned loved him. He still had his photo, you know? I don't want to hear it. He obviously didn't want to forget him. He just didn't know what to do. Ned, τα γάμισες, ρε, Not άστα. knowing what to do isn't okay. When you're supposed to look after someone, You figure it out. yeah,
a shithead who is incapable of figuring anything out. Sorry. God, it would have been so easy to tell the truth and have him sent home. I can't stop thinking about it. You'll let it go, and it'll be okay. It'll haunt you for a while, but eventually you'll look back and you'll be far enough away to forgive yourself. Και επίσης πάρα πολύ ωραίο voice acting, δεν το Justify έπαιξε. to myself, maybe. Yeah, well, that's better than nothing. Και επίσης πάρα He'll πολύ still be ωραίο down voice there in acting. that cave. Because if I say anything, they're gonna ask me about Ned. Dee? Oh, fuck. Is that a helicopter? Yeah, hold on. Hey. No, there's one more. Yes, here, yeah. Yeah, he's coming. Okay, 1 second. Hey, they're here, but they're making rounds. They'll come back. I think I'm gonna go with them. Yeah, that's a good idea. Yeah? I mean, it's dangerous here, and if anything were to happen, then that would be on me, so. Yeah, you're right. Yeah, you sure that's okay? I said it was. Alright, I should go. Have a safe flight. Alright, have a safe hike. Θεωρώ ότι για να βγει καλό ending πρέπει να της δείξω ότι νοιάζεσαι. Το να πω ότι περίμενε με και εμένα καλιέ, βοήθεια, καίγομαι, δεν λέει. Σώνα. Δηλαδή θα ήταν και λίγο selfish, δεν ξέρω. Θα το κάνατε εσείς, τι θα κάνατε, για πείτε. Για να σας δω τώρα, expose όλοι μόνοι σας. Και να μου την κεράσει το παιχνίδι και να μου κάνει bad ending, έχει φάει restart. For the no joke. Τρεις επιλογές ήταν. Ουσιαστικά να πεις περίμενε με και εμένα. Ήρθε το χελικόπτερο και λέει θα πάω μαζί του και του λες πάνε. Θα έλεγες το άτομο το οποίο μάλλον έχεις δέσει και κάποια παραπάνω συναισθήματα. Πάνε, περίμενε και εμένα καλή καίγομαι. Ή και άμα δεν γυρίσουν πίσω θα έχεις άρνηση, θετικότητα ή αμφιβολία. Άρικ TV σε λέω. Πώς τα έθεσα έτσι γάμο. Αλήθειες με τον Άρικ. Η μουσική που έλεγα που είναι ωραία. Και εδώ στο μαγνητάκι. Ευθεία μου. Και εγώ την ίδια απάντηση είχα δώσει, οκ. Γιατί άμα και σε αυτό κάνω bad ending, γάμω το. Πάνω εκεί πρέπει να ανέβω. Το κολεύτηκε αυτό που κάνουμε το θέμα, εντάξει. Έτσι τελείως έφυγε άλλη. Δεν βλέπω κιόλας.
Εκεί πάνω πρέπει να πάω, μάλλον. Έλα γαμώτα. Σοβαρά τώρα. Μαλάκα, εντάξει, προσπαθώ να τελειώσω το game και δεν με αφήνει ρε φίλε. Μαλάκα, εντάξει, τώρα να είμαστε κι άλλο. Λοιπόν. Ωραία, ναι, ξέρεις τι μπερδεύομαι τώρα. Απ' την κάτω με ποια passport. Σκυλί σου, ναι, αυτό είναι, ναι. Για λίγο έκανες βασιλιά στο δάκο. Ναι, κλαίω. Εντάξει. Πώς ήταν το δακάκο. Μα τα βέλα ακολουθώ, Αναστασία. Εδώ με βγάλουν, δες τα. Όχι, ήταν... Πες το. Μούσου, άνα γεια σου. Μπράβο ρε Παντελή, μούσου. Ωραία μέτα μου. Κατάλαβες που κόλλησα τώρα εγώ, ότι είχε secret path και καλά. Παλιά και το κόλλος μου, όχι βρε μουσου. Δεν τη θυμάμαι αυτή τη σκηνή, εγώ θυμάμαι ότι ήταν ο Μούσου που έκανε ήμμο δάκος ο μεγάλος πίσω από το βράχο. Να το... Ξανά λέω σκύλι σου. Ένα time out το πιστολέτο 3 δευτερόλεπτα παρακαλώ. Και εγώ το μουσου θυμάμαι, θα το ξαναδώ. Μήπως να κάνουμε στο... Εδώ ήταν. Πω πω, σε το κέρασε. Σε το κέρασε. Για να δω κάτι. Ωραία. Δεν πειράζει. Συνεχίζουμε. Το παιχνίδι είναι λίγο χάσιμο με το map απλά. Και γενικά εγώ το έχω λίγο αυτό το θεματάκι με το map. Hello there. Γεια σας φίλε. Γι' αυτό δεν παίζω πολύ open world και τέτοια με map παιδιά. Στα live τουλάχιστον. Γιατί έχω θέμα και χάνουμε πολύ εύκολα. Υπερβολικά. Εδώ είναι skill issue. Όχι skill issue. Skill issue.
Αυτό εδώ που μπαγκάρει λίγο εδώ. Εδώ είναι skill issue σε αυτό που χάνουμε. Τι να κάνουμε. Δεν παίζουμε και κάθε μέρα τέτοια. The Liar's Tower. Report δεν έκανα ρε μαλάκα. Μην πέσεις και μου το κάνεις Death Stranding. Have a good time. Pistolet. Hello? Is anybody there? Hi. Yeah, it's me. I'm back at the staging area near the trailhead. I think I see your truck. Red? Colorado plates? Yeah. It's a piece of shit. Well, yeah. I think there might be a raccoon living in it. Make sure he's comfy, I guess. Hey, it shouldn't take long for the helicopter to reach you. Okay. There's a debrief in a situation like this. Lots of questions. Shit. So, taking stock, we found out an old lookout killed his only son and decided to become a lonely hermit. Yes. And we prevented one fire? Basically started another. Okay, so that's a wash. I'll have to figure out what I'm doing every summer from now on that isn't this. You're not coming back? No. And you'll have to... I don't know. Yeah, me neither. I don't know what's next. Tell you what, why don't you choose for me and I'll choose for you? All right, sure. Maybe... Maybe you could come back to Boulder with me and figure it out down there. Just a thought. You don't want me down there. Well, I just asked you. Look, I've got some things to do in Casper, and maybe I'll head south sometime after that. I could come by, sure. Okay. So, what about me? Jeez. Well, you should probably put that typewriter to good use. Hey, if you ever decide to write about this, I'd really appreciate it if you gave me a sexy accent or something that, you know, would play well in the movie version. All right. I'll see what I can do. Maybe get a dog? Hold on. Let me write all this down. Whenever the season's about to wrap up, I usually find myself thinking, and when I get back, I'm gonna call him. You know, casual, and just see how he's doing. My ex, that is. I'll say something like, hey, I had a dream about you this summer and thought I'd call. You know, something that lets him know that I want him without
without letting him know I want him. Yeah. Whatever you do, don't do that. Yep. There's the helicopter. They'll land back where you hiked up. Good luck, Henry. You too. Good luck. Why don't you keep that luck for yourself?